Abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura bararira inzara n'ubukene bisigaye vyibonekeza kuko ibifungurwa nka vyose biguma biduga, batakigira ayo bacira n'ayo bamira, aho amafaranga ibihumbi 10 bitagikunda ko asumira umuryango ngo ufungure nkuko abo banyagihugu babitwiganiye. Vyoroshe na bukebuke, ubuzima buragoye cane muri ino misi, ibintu biguma biduga ku musi, ibiharage biraduga, ubufu bw'ibigori bw'umumbati vyose biguma bizimvye. Kubera mu misi iheze umuntu afise 10.000 yarasuma, umuntu muto yarasuma, agasuma ibiharage, agasuma umuceri, akaronda n'utuboga agashirako. Ariko ubu uye 10.000 igura umuceri n'ibiharage gusa ikaba iheze. Ibifungurwa vyazimvye, nk'umuceri, umuceri witwa ko ari umuceri wa nyuma ugeze ku mafaranga 4.000. Aho rero wa muceri umwe w'imvunji amafaranga 4.000, ibiharage kirundi igeze ku mafaranga 3,500 n'atandatu. Urumva ivyo rero nivyo biharage vya nyuma, nayo urumva kinure yo yigeze ku 4,000 n'amahera amajana hejuru. Urumva ibintu vyazimvye, ufise 10,000 ubwa mbere warasuma, umuryango ugakwira, abana ukabagaburira bagafungura bagahaga. Ariko ubu 10 nko kuvuga ati ni 2,000. Abo banyagihugu bagasaba leta vyeyi, leta nkozi kugabanya ibiciro vy'ibifungurwa kugira bashobore kubaho. Ico dusaba leta nk'umuvyeyi wacu nuko yogabanya ibiciro, na cane cane nk'ibi twirimira nka twebwe ikabigabanya ibiciro kugira umuntu muto nawe ashikirwe. Boyisaba yuko yomanura ibiciro kuri ivyo bifungurwa kuko abantu benshi tugeze ahantu hatemba aho umwasi ashaka, naho bitosubira nk'uko ubwa mbere vyari bimeze, ariko bakagabanya. Ubu vyabaye umurengera. Ivyo biruko mu gihe buca himbazwa umunsi mukuru wa Pasika, ariko batariko barawitegurira nkuko vyahora mu myaka yahera.